decías que yo frenesías mi povas pasi tuta tago malĝuste. Telefono sonas sen fin, fakturoj atendas, ĉiuj bezonas iom de mi. Se tiam vi sendas nur, ĉu vi fartas bone? Kaj iel tio sufiĉas por mi. Mi ne diras ke vi estas perfekta, Dio scias ke vi foje ĝenas min, sed ĉiufoje kiam mi ĵuras ke mi lacas je disput, vi jam retigas min. Kaj mi ne scias kiam okazis tio, kiam vi fariĝis la plej bona part de mia tag. Mi scias nur, mi ŝatas kiam vi amas min. Ne necesas promesi al vi la tutan mon, nur daŭre aperu, do daŭre aperu. Mi ŝatas kiam vi subtenas min, kiam ĉio ĉirkaŭ mi fariĝas tro peza. Ne temas pri floroj, ne temas pri vortoj, ne temas pri bildoj kiuj ni afiŝas. Temas pri ĉiuj eta aferoj, kiuj ne lasas min forlasi vin. Ŝi ŝatas paroli pri kemio, kvazaŭ ĉiu nokto estus artfajra spektar. Sed vera amo aspektas alimaniere, foje temas pri kunportita manĝaĵo sur la sofo hejme, rigardante ion elektitan de neniu el ni. Foje mi telefonas kolere, kaj vi tamen aŭskultas min. Foje vi simple diras, venu ĉi tien, kaj il ĉio denove okazas. Ne ekzistas perfekta rakonto, ne ekzistas kinseno, nur vi kaj mi, provantaj kompreni ĉion kaj iel igante ĝin aspekti facila. Mi ŝatas kiel vi amas min, eĉ en tagoj kiam